Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 22 Zilyet. Dan bilten tanto. Lakantite ka COVID-19 ki rekorde par zour dan pei pe redwir, sa dapre Komisyoner Lasante Piblik, kot an se moman i annan 769 ka aktif dan pei. Lasosyasyon Marsan ki vann an detay e KL Imports in fer donasyon kot Sant Lasante Larivyer Anglez. STC i reasir piblik ki annan ase komodite dan son stok ziska lafen lannen e ki pri sa bann prodwi pa pou sanze, menm si i annan en pe retar dan livrezon par bato. Sa zenn sek ki ti ganny vwar dan en kargezon fri e legim lo erport i en kasbol e non pa en sotrel e i pa sipoze poz okenn danze. Bilten an detay, an se moman i annan 769 ka aktif COVID-19 dan pei depi komansman sa pandemi isi Sesel. Minister Lasante in anrezistre en total 17 747 ka COVID-19. Parmi, i annan 89 ka lanmor lye avek COVID. Sa i enkli trwa ka ki'n arive depi dernyen mizazour Lendi. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki lakantite nouvo ka COVID-19 pe diminyen isi Sesel, me par kont, statistik global i montre ki bann ka pe ogmante. Menm si i annan sa tandans, sa bes, ki dayer in al pour plizyer semenn an se moman, e nou running average an se moman i apepre 65, 68 par zour. Me nou pa ankor ariv sa nivo kot nou ti ete komansman lannen. Fodre neseserman i desann par anba 50 pour nou kapab dir, pour dir nou pe ganny en pe en bon kontrol lo sa sitiasyon. Letan ou get sa graf la, ou war pour dir, mon zis pik de trwa pei, sirtou bann pei kot nou marse touris i ete, nou war i annan sa relansman outbreak, relansman sa lepidemi dan en kantite pei, i paret en lot wave ki pe formen. Sa i vedir ki pou annan en lenfliyans lo lemonn antye ensi ki Sesel. Dokter Gedeon in osi donn leklersisman konsernan size vaksinasyon pour bann madanm ansent. Si i annan dyabet, tansyon, obezite, oubyen en manman ki en pe pli aze, then i pou benefisye plis. Si en dimoun, en manman ki dan en sirkonstans ki ganny high exposure, par egzanp, si en madanm ansent travay dan en servis lasante ki pe ekspoze avek dimoun ki kapab enfekte, i enportan ki i pran proteksyon. Si en madanm i pe travay avek piblik en kantite e i annan exposure ogmante, wi, i pou ganny sa proteksyon. So, i annan tou en evalyasyon ki sa dimoun i fer avek son dokter pour gete ki son nivo risk versus sa vaksen, oubyen pa pran vaksen versus COVID li menm, konplikasyon ki kapab gannyen si i ganny enfekte. So, vwala ki WHO in dir, i pa'n fer en guidance, madanm ansent fodre pran vaksen, in dir ki fer sa lanaliz risk benefit assessment, case by case. So far, bann lenformasyon ki in annan, ki'n ganny kolekte syantifikman, i pa'n montre okenn endikasyon ki vaksen i annan lefe lo en baba ki pa ankor ne, ki ankor dan vant, e ki i ganny pran a nenport ki term. Me selman, letan nou pe koz lo lansentman, nou toultan advise bann manman pour dir, si i annan medikaman ou bezwen pran, pran li apre trwazyenm mwan. Apre the first trimester. Akoz the first trimester i letan kot tou bann organ i ankor pe formen, tou bann devlopman ankor pe formen. But having said that, even the first trimester, sa premye 3 mwan, si son risk sa manman i o, par egzanp, si i annan bann underlying condition, then i benefisye. Me si en zenn madanm anba 21 an, i napa okenn lezot risk, nou dir li, be espere. Espere apre ou 3 mwan, la ou a pran. E Minister Lasante in osi anonse ki Sesel pou ganny en pe vaksen Pfizer ki ekspekte ariv dan pei byento. Nou pe travay avek de lorganizasyon. Enn ki pou sponsor nou pour anmennen, apre en lot i through gouvernman Ameriken, through COVAX. So sa ki nou pe fer. Kan i pou arive, nou pa konnen egzakteman ki dat, me selman nou'n ganny enformen ki kapab arive byento. E ki kantite, si Dokter Gedeon i a koriz mwan, mon pa ankor ganny sa sif kler, me selman mon krwar initially pou annan 25 000 doses ki pou vini pour 12 000 dimoun. Donasyon ki vin atraver bann relasyon bilateral, atraver, well, gouvernman Lanmerik, atraver CDC, African CDC, oubyen AU. Apre, i annan inisyativ atraver bann private donor ki pare pour peye pour vaksen. pour Sesel. En group marsan in fer en donasyon pour Sant Lasante Rivière Anglaise, sa ti enkli dra, zorye, tabliye e kap ki pou ganny servi par travayer e pasyan ki vin kot sa sant. Se Direkter Zeneral pour Lasante Kominoter, Msye Nicholas Shamlaye, ki ti aksepte sa donasyon lo lapar Minister Lasante. En seremoni ki ti deroul kot Sant Lasante Rivière Anglaise menm, dan prezans bann travayer sa sant e MNA sa distrik. Sa bann dra ek zorye in donnen par Lasosyasyon bann Marsan ki vann an detay. Nou, nou krwar dan en prensip, ed ou kominote e ou kominote a ed ou. Mon oule remersye bann manm ki'n kontribye pour fer sa donasyon posib. Sant Lasante Rivière Anglaise in osi ganny tabliye e kap avek KL Imports, en biznes zere par Madanm Kathleen Adrienne, en koleg bann travayer kot sa sant. Se son garson, Christopher Adrienne, ki ti remet sa bann zafer avek Direkter Zeneral pour Lasante Kominoter. Ozordi nou vin devan pour nou donate en pe apron, ki nou santi osi kapab ed kominote, ed Sesel osi dan sa kriz ki nou pe face. So, i enportan osi pour nou kapab vin devan, e pa zis nou osi, zenn ki dan biznes, pour vin devan pour pouse, pour nou ed pei kot i dan problenm. Bann travayer sa sant lasante in byen akeyir sa donasyon ki i annan zot pou servi zot menm e lezot par bann pasyan ki servi sa sant. STC pe reasir piblik ki i annan ase komodite dan son stok ziska lafen lannen, menm si pe annan retar dan livrezon par bato. Sa i vin apre ki sa lakonpannyen ti'n fer sorti en notis resaman kot in dir ki serten marsandiz i riske ariv dan pei pli tar ki i ekspekte. Seychelles Trading Company, STC, i enn bann pli gran enportater komodite esansyel e non esansyel dan pei. Dan sa bann komodite esansyel, i annan 14 ki STC i fer vini par bato e fer sir otan ki posib ki touzour annan lo marse. Me tou dernyerman, in annan en pe retar dan larive sa bann komodite akoz pandemik COVID ki'n afekte komers mondyal e osi konzesyon ki ti annan resaman dan Kanal Suez apre ki en bato kargo ti pri laba. Sef Egzekitif STC par enterim, David Jean-Baptiste, i dir sa retar pa ekspekte okazyon en mankman, lefet ki bann komodite i annan ase dan son stok. Bann prodwi ki an retar dan sa bann container, i annan diri, delwil, diber, margarin, toilet paper, apre i annan enn de pti assorted goods. Me i enportan pour fer realize pour dir menm si konteni sa bann prodwi, konteni sa bann container e sa bann prodwi ki mon fek fer resorti la la, nou STC, nou aktyelman annan en buffer stock pour dry goods, i apepre 4 a 6 mwan. Pour perishable, i apepre 2 a 3 semenn, roughly, mon kapab dir. So, aktyelman la, nou annan ase stokaz of category 1 product ki nou konsider li konman bann basic commodities pour last nou ziska Desanm. So, even though i annan sa delay dan container, nou stok ki nou aktyelman annan, i pou ase pour sustain nou, basically, ziska Desanm in term of dry goods. STC i osi dir ki menm si i annan en pe retar dan larive serten marsandiz, pou napa sanzman pri dan sa 14 komodite esansyel ki i fer vini. Lo kote kategori 1, mon pe koz lo sa 14 komodite ki STC i annan komitman pour li pa sanz son pri, i pou napa okenn lefe lo pri sa bann komodite. Par egzanp, mon pe koz ou pri zonyon, ponmdeter, diri, dipen, sa bann komodite koumsa, son pri pa pe al sanze akoz STC in fini donn komitman pour dir sa 14 komodite ki tonm dan kategori 1, nou pa pe sanze pri. Me selman i annan bann lezot komodite ki pa tonm dan kategori 1, ki zot performans i somehow absorb en pe lefe ki STC pa tro kapab fer margin lo kategori 1. probableman i pou annan bann pti lazisteman ki pou arive dan bann pri ki pa dan kategori 1. Antretan, STC pe fer serten laranzman pour fer sir ki ler bann kontener marsandiz i ariv anmenmtan dan pei, pri sa bann komodite ki pa esansyel i pa tro ganny afekte. Ki nou pe esey fer la, nou an negosyasyon avek bann landrwa ki annan bann gran storage facility, par egzanp FSA, ki pare pour antre an dyalog avek nou, pour donn nou en concessionary rate, par egzanp, pour storage, pour asire pour dir sa margin storage pa tro gro, dan lesans ki nou pa bezwen aziste pri. En lot laspe kot nou pe ganny lasistans, Land Marine, par egzanp. Letan i annan retar dan kontener, en sel kou, en kantite kontener i vin ansanm. Par egzanp, pandan en pe letan la, i annan apepre 50 kontener pou vini ansanm, si mon pa tronpe. Be letan sa kantite kontener i vin ansanm la, nou bezwen rod fason pour nou kapab tir sa bann kontener e desarz zot on time, pour nou evit port rental avek demurrage fee. Land Marine in fini dakor pour li asiste nou, pour provide nou en serten peryod letan free, pour nou pa bezwen pey port rental pour en serten peryod letan. So, deza sa i en lasistans, bann other solisyon ki nou pe esey rode pour esey nou mye menm pour esey pa sanz sa pri. En lot zafer ankor, bann shipping lines. Par egzanp, Maersk. Maersk in aksepte pour li ogmant lakantite zour ki donn nou pour nou desarz kontener, ki vedir ki nou demurrage fee pou aktyelman basically ganny eliminen. So, i osi donn nou bann leverage pour nou kapab maintain sa pri ba. So, i annan en tout sort of comprehensive work ki pe arive in the background pour asire pour dir menm si i annan sa retar la, pri komodite STC pa pou ganny afekte. Akoz en kantite keksoz ki afekte pri, me i annan en kantite travay ki ganny deroule in the background. STC i dir napa lentansyon pour fer vini marsandiz ki esansyel par avyon, akoz i dir retar dan livrezon i selman anviron 2, 3 semenn, e i pa ekspekte ki sa retar pou persiste. Sa zensek ki ti ganny vwar dan en kargezon fri e legim lo erport in ganny idantifye konman en kasbol e non pa sotrel parey serten ti pe panse. Lazans Nasyonal pour Biosekirite, NBA, in dir ki sa de zensek ti abor avyon Turkish Airlines sorti Latirki pa pou koz okenn danze, me zot pou pran aksyon avek sa laliny aeryen. Sa i enn dan sa de kasbol ki zofisye Lazans Biosekirite ti'n anmennen pour montre medya dan landrwa kot zot ti koz avek lapres. Sete bann zofisye lo erport ki ti vwar li dan en kargezon diferan fri ek legim. I parey bann kasbol ki annan lokal ki pa koz okenn menas. Nou'n kapab retrace, baze lo sa lenformasyon, sa zensek konman Decticus albifrons, commonly known as katydids or bush crickets. I sorti dan lord Orthoptera e lafanmir Tettigoniidae, genus Decticus, e species Decticus albifrons. I alimant prensipalman lo zensek e osi lo bann zerb en pe tann, parey normalman bann grele e bann grasshopper i fer. Apre ki sa bann zensek ki ti de mal e ankor vivan ti'n ganny trouve, bann zofisye Lazans Biosekirite ansanm avek Lasante ti pran aksyon pour fer sir ki napa okenn sa bann zensek ki sape. E apre zot lenspeksyon, ti napa okenn 19 kasbol lo sa kargezon fri ek legim. En desizyon ti ganny pran pour fog the entire cargo area e osi en buffer area avek sa cargo area. An ka ki annan ki'n ariv en pe pli lwen, i a osi ganny kouver avek sa fogging. E lannmen bomaten, zofisye, granmaten, 6 er, ti al kot kargo, ti verifye si i annan zensek ki ankor dan kargo, e nou ti vwar pour dir napa okenn zensek. E apre ki nou'n fer thorough inspection, nou ti release sa bann danre, an vi ki tou sa bann danre ki ti abor e ki ti dan cargo area, ti bann danre ki perishable, perishab. Sa lazans i dir sa lensidan i montre lenportans pour annan regilasyon lo kote ki bann manze i ganny enporte, akoz i kapab fer antre bann pes dan pei ki move pour lagrikiltir. Me sa bann enportater ki'n enport sa enn kargezon in fer tou keksoz dapre regilasyon an plas. Si i annan okenn aksyon ki nou pou pran, nou pou pran avek airline. Akoz se zot ki'n aksepte pour met sa bann danre lo avyon. E vwala, prezan li i ava al Turkey laba, i ava al deal avek sa bann border control ki Turkey, akoz zot pa'n fer zot louvraz byen. Me selman definitivman, parey nou ti fer avek Ethiopian Airlines, nou bezwen pran serten aksyon avek zot. E normalman nou bezwen fer li ozordi menm. Akoz la ki nou'n fini dekouver kwa sa pes. Annefe, nenport ki pes ki met lo avyon, i deza pe kas nou lalwa. Parmi bann fri ek legim dan sa kargezon sorti Latiki, ti bann tomat. Sesel pour le moman pe enport tomat avek zis de lakonpannyen Latiki, konpare avek 19 lakonpannyen an 2019. Sa lotorite i dir zot ankor pe esper larepons sorti kot Minister Lagrikiltir Latiki pour konnen si sa bann lezot lakonpannyen Tik i annan tou bann kondisyon ki Latiki ek Sesel ti'n agree. Sa de konpanni, i annan plizyer fermye ki rezistre ek zot, plis ki 100 fermye ki rezistre. E zot annan very good system traceability, bann kod. E ozordi nou'n demann kestyon akoz ki annan plis konpanni ki pe export tomat Sesel, i normal pour nou konman sa regulatory body demann sa kestyon. Akoz dapre lagreman, menm anba WTO, ou sipoze notifye nou, dir nou, la bann lenportater ki nou'n evalye, nou pe azout dan sa lalis. Nou pa'n ganny official notification lo la. E sa issue pa'n fek leve la li. Depi lannen pase, nou'n raise sa. Be lannen pase, nou tou nou konnen COVID ti lo son peak. Si nou ti frame Turkey net, lannen pase ti annan zis trwa airline ki ti pe operate. Turkey, Ethiopian, avek Emirates. Turkey, Emirates i frame border, COVID. Turkey frame border, Ethiopian ki ti pe operate. E si nou ti pran sa bann desizyon koumsa, ti pou afekte manze pe antre dan pei. E la, petet in pep at the wrong time, kot i annan serten, pa bokou, akoz letan nou'n ekri sa let, only one, pour statistik, zis en enportater ki pe raise query. I normal, nou respekte son query. Me selman tou lezot in kontinyen. Nou, nou'n dir, nou'n fini ekri gouvernman Turkey, swa MPPO, la byento lanbasad, nou pe atann zot respond. Me an sa ki konsern sa de kas bol, Lazans Biosekirite pe lyez avek lezot partner aletranze pour konfirm sa lespes kas bol koni konman bush cricket an Angle. E zisteman, dan zot rankont yer, Konsey Minis ti ganny enformen lo rezilta sa analiz lo risk bann pes konsernan lenportasyon prodwi agrikol sorti Latiki. Zot in osi diskit lo rezon konsernan laprouvasyon par gouvernman le de pei pour de fourniser prodwi agrikol sorti Latiki. Konsernan loperasyon Atalanta kont piratri dan lanmer andeor Korn Lafrik e dan was Losean Endyen, Konsey Minis in aprouv kreasyon en group teknik pour evalye bann defi ki annan dan lenplimantasyon lakor aktyel lo transfer bann sispe pirat. Sa komite pou osi evalye kapasite Sesel an relasyon avek lenplimantasyon lagreman ki pe ganny propoze. Dan zot rankont yer, Konsey Minis in osi aprouv desizyon pour le 1er Out envit bann lakonpannyen ki ti a kontan partisip dan proze Fruit Disab pour eksprim zot lentere. Bi sa proze se pour satisfer demann pour disab dan lendistri konstriksyon. Konsey Minis in osi aprouv plan zesyon salte 2020 a 2035 e bann mezir ki pou pran pour ed gouvernman atenn son vizyon pour en Sesel pli prop. Sekreter Egzekitif pour Konvansyon Basel, Rotterdam e Stockholm kot Nasyon Zini, Profeser Rolf Payet, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Prezidan Ramkalawan in felisit li konman en Seselwa ki pe okip en pos pli o kot Nasyon Zini e remersye li pour kontribisyon enportan ki i pe fer pour proteksyon lanvironnman global. Zot diskisyon in konsantre lo ledikasyon isi Sesel, enkli Liniversite Sesel, polisi e stratezi pei pour konservasyon e proteksyon, e son polisi e stratezi pour lenerzi renouvlab. Profeser Payet in osi partaz son bann sizesyon lo fason ki Sesel i kapab pous son konviksyon e rol dirizan dan devlopman soutenab, biodiversite e sanzman klima pli devan atraver son bann reprezantan aletranze. Profeser Payet in dir ki i pare pour partaz son lekspertiz isi Sesel e dir ki i pou kontinyen travay pour benefis son pei, pour ki Sesel i reste koman en dirizan dan lanvironnman e lo lasenn enternasyonal. Profeser Rolph Payet in sekreter egzekitif pour Konvansyon Basel, Rotterdam e Stockholm kot Nasyon Ini depi Oktob 2014 e i baze Genève, Laswis. Lapolis in ganny son premye drone. Sa drone i ekspekte ranforsi loperasyon resers e sovtaz e osi ki sirveyans ki lapolis i fer. Sa en drone ki lapolis fek gannyen i osi ekipe avek speaker ki dan serten sitiasyon permet lapolis koz avek dimoun, lalimyer e osi annan sistenm pour teste tanperatir lanvironnman e dimoun. Se Sef Egzekitif Sant Inovasyon Lasyans e Teknolozi NISTI, Xavier Estico, ki'n donn Komisyoner Lapolis Ted Barbe sa drone dan kad lobzektif NISTI pour entegre nouvo teknolozi dan tou sekter, dan prezans Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka e Minis pour Lenvestisman e Lendistri Devika Vidot. NISTI in osi donn formasyon pour tou manm lekip drone dan lapolis. Zot in osi swiv formasyon kot Lafors Defans Sesel e ozordi zot in ganny zot sertifika koman bann navigater drone. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa size dan bilten demen swar. Sesel avan lendepandans ti annan bokou lafreyer, divizyon, friksyon e tansyon politik parmi popilasyon. Se sa fason ki Daniel Bell in dekrir lanvironnman Sesel pandan ki ti pe koz lo sa ki i rapel sa lepok devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten. Sa komisyon in apel li pour kapab ganny en pe plis detay lo ki mannyer Sesel ti ete avan koudeta an 1977. Dapre son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, Daniel Bell ti deza enplike dan politik depi byen zenn. I ti en manm Parti Demokratik kot in konmans koman en zournalis pour zournal Seychelles Weekly, in sekreter zeneral plizyer linyon ki'n defann drwa travayer e in menm pran plas ansyen Prezidan James Mancham dan Lasanble Nasyonal Premye Larepiblik, letan Msye Mancham ti vin Prezidan Sesel an 1976. I dir, dapre sa ki i rapel, parti SPUP ti toultan perdi bann eleksyon depi ki bann parti politik ti formen an 1964. I dir ki pour sa 10 an ziska 1974, in toultan annan sa tansyon politik kot in annan bokou lafreyer, divizyon e friksyon parmi popilasyon. Ler SPPF, SPUP ti perdi eleksyon, dimoun ti per. Ti annan dife dan montanny, dife partou dan serten landrwa, akoz zot pa ti aksepte ki nou perdi eleksyon. Sa ti en trend, dife i pran dan bwa. E mwan mon rapel, la mon bezwen dir zot, Msye Mancham i dir, me ki mannyer ou kapab fer ek sa bann dimoun? Zot perdi eleksyon, zot met dife, fer per dimoun. E sa lafreyer la, in toultan en konteks SPUP sa lepok. Fer per, fer lafreyer. I annan menm bonm ki ti ganny mete. Anfen, ler ou mazin sa, 54 an pase, ki nou Sesel, nou pti Sesel, nou zoli pti pei, ganny brile akoz politik, ganny bonm akoz politik. Sa 10 an la, se ti 10 an ki ti annan political strife bokou dan Sesel. Se annan keksoz ek nou pa ek nou, si ou pa siport SPUP, bann dimoun SPUP pa kontan ou, si ou pa siport Demokratik, i arive osi bann Demokratik pa kontan ou. Msye Bell i dir ki avek formasyon gouvernman koalisyon an 1975, keksoz ti amelyore e ki Sesel ti pe avanse. I dir ki ti annan stabilite e devlopman kot touris ek envestiser ti pe vin Sesel. En larmoni ki Msye Mancham ti swete i kontinyen ziska prosen eleksyon ki depi li ek Msye René ti'n dakor pour fer an 1979, menm si ti annan sa gouvernman koalisyon. Mon ti fer en interview avek Msye René. He was all for the coalition. E menm Msye Mancham dan son liv, i dir, i war Msye René in sanze. In vin en dimoun ki i kapab avanse avek dan lentere Sesel. Me apre, mon pa konnen ki sa ki pas dan son lespri, amwen in pran lann son keksoz, me sa ti en lot zafer. Me mon le fer konpran ki ti annan en kantite devlopman. Alor, ler i annan devlopman, i annan louvraz ki ganny kree. Ler i annan louvraz ki ganny kree, dimoun, otomatikman, zot happy. E ler zot happy, zot war ki, finalman, zot nepli war Msye René, zot war Msye Mancham ki pe fer. Sa osi, mon krwar, in afekte serten siporter SPUP, i war ki Msye Mancham konmsi fer pli byen ki Msye René. E sa osi ti, ou konnen, ti vin kree serten zalouzi sa osi. Ti annan bann keksoz koumsa ki serten dimoun pa ti kapab aksepte. We've had people come and tell us that, you know, Seychellois were poor, there was inequalities, they didn't have housing, they didn't have education, they didn't have health, they didn't have anything, and that Mr Mancham was not interested. It was Mr René who cared about the people. What do you say about that sort of narrative? In vin plis apre koudeta ki sa in ganny aranze. Wi, ti annan dimoun mizer dan Sesel. Mon pa pou dir ou ti napa. Me pa ti loter Msye Mancham. Msye Mancham ti annan en fason ki ti fer pour sa bann dimoun, zot sitiasyon i vin meyer. Msye Bell in osi demanti alegasyon ki Msye Mancham ti pe fer plan pour etabli en one party state e pour fer son lekor vin sel prezidan pei. I vre ki Msye Mancham in fer serten refleksyon avek Msye René, ki zot ti pe telman byen ale sa 2 an, eski sa va byen si nou ti kapab ki ti a mars koumsa? Me ti napa sa kestyon fer one party state. Ki mannyer en dimoun ki'n ganny li de parti ki dan koalisyon dan son gouvernman? E keksoz ti pe byen ale. In ganny lakor Msye René, e anmenmtan in ganny pouvwar, e anplis in ganny larmoni, e pei in ganny stabilite. Pli tar apremidi, se Jean Raguin ki ti pas devan TRNUC. Msye Raguin ti'n ganny apele devan sa komisyon pour eksplik rol e bi kordinater distrik ki ti ganny etabli apre koudeta. Msye Raguin ti eksplike ki konman en zenn ki sorti dan en fanmir ki siport parti SPPF sa letan, i ti aksepte pour vin enn sa bann kordinater e i ti fer 2 an dan sa pozisyon. Nou ti ganny assigned sakenn trwa oubyen kat distrik pour nou oversee as a coordinator. E nou louvraz prensipal sete pour anmenn bann lenformasyon ki sorti head office, savedir headquarters SPPF, kot sa bann distrik, sa bann brans, sa apel brans konman sa letan. So nou louvraz sete pour anmenn bann mesaz, anmenn bann direktiv ki parti i annan. So ler bann brans i fer zot bann komite, zot chairman avek zot sekreter, whatever, ki lo komite, zot fer zot bann meeting pour zot konsider bann aktivite ki zot pou fer lo nivo zot distrik, nou konman bann kordinater, nou attend sa bann meeting nou. Pour nou fer sir ki bann keksoz ki ganny fer i an akor avek lide ki santral i demande. Letan zot ti bezwen recruit nouvo manm, nouvo manm dan parti, bann dimoun ti ganny vet. Letan bann manm ti soumet zot aplikasyon, sa i pas lo komite, nou, nou la, nou ekoute, nou pran non sa bann dimoun, avan zot ganny aksepte konman en manm parti SPPF, i bezwen al santral, ganny vetted ankor. Apre ki zot ganny dir pour dir, be bon, sa dimoun i kapab vin en manm, lot i kapab vin en manm, e la zot ganny zot kart ki dir pour dir ou en manm parti. When you say that this, you had to implement, make sure the central committee messages were being, what sort of messages were they? Or what sort of ideas were you meant to be communicating? All the ideas that would promote the party. The main objective was to grow the party base, right? Because the objective was to show that the SPPF was doing so well that everybody was following. Sesel i dir adye enn son zanfan tre renonmen dan domenn kiltir, sa i Marietta Matampi, en eksper nasyonal dan ladans Kamtole ki bokou dimoun i konn li konman Manta. Madanm Matampi ti konmans son karyer konman en enstrikter ladans dan Departman Kiltir an 1993 e pandan 23 an in kit ladans tradisyonnel Sesel vivan atraver bann leson ki ti donn piblik e osi enstrikter lekol ladans. In form plis ki 5000 danser e in osi en personnaz kle dan lorganizasyon Festival Kreol. Marietta in osi diriz latroup nasyonal pandan 12 an e sa in permet li anmenn kiltir kreol atraver plizyer kontinan, sirtou Lerop, Lazi e Lafrik. Avek son led, Departman Kiltir in reisi pibliy son premye edisyon standardizasyon ladans Kanmtole. An 2004, i ti ganny en pri onorer pour son kontribisyon remarkab dan devlopman e promosyon bann ladans tradisyonnel Sesel. Mer lavil Victoria, Departman Kiltir in eksprim zot profon kondoleans e senpati anver lafanmir. E vwala, mersi pour swiv. Bonswar.